Hi, this is Paul Barton in French. Paul Barton en français. Alors nous allons avoir le piano évidemment, le piano version internationale. Et ici on retrouve René Vivien. Alors le temps d'aller du côté de Paul Barton évidemment, c'est le début, voilà, des variations Goldberg, de Bach ou de Bach. Le début. On reprend le début, il n'y a pas... Ça ne gêne absolument en rien, de même de répéter, hein. Parce que plus tu mets les poèmes en bouche, et plus tu les apprivoises. Les algues entr'ouvraient leurs âpres cassolettes, d'où montait une odeur de phosphore et de sel. Et, jetant leurs reflets empourprés vers le ciel, semblait, au fond des eaux, un lit de violettes. La blancheur d'un essor palpitant de mouettes mêlait aux frais nuages un frisson fraternel. Les vagues prolongeaient leurs rêves et leur appel vers l'angoisse de l'air et ses langueurs muettes. Les flots très purs brillaient d'un reflet de miroir. La sirène aux cheveux rouges comme le soir chantait la volupté d'une mort amoureuse. Dans la nuit, sanglotait et s'agitait encore un soupir de la vie inquiète et fiévreuse. Les étoiles pleuraient de longues larmes d'or. Il se fait tard, tu vas dormir, les paupières déjà mi-closes. Au fond de l'ombre, on sent frémir l'agonie ardente des roses. Car la déesse du sommeil, de ses mains lentes, fait éclore des fleurs qui craignent le soleil et qui meurent avant l'aurore. Tes cheveux au blond vert s'imprègnent d'émeraude sous le ciel pareil au feuillage clair. L'odeur des pavots se répand et rôde, ainsi qu'un soupir mourant dans les airs. Les yeux attachés sur ton fin sourire, j'admire son art et sa cruauté, mais la vision des ans me déchire. Et prophétiquement, je pleure ta beauté. Puisque telle est la loi lamentable et stupide, tu te flétriras un jour. Ah, mon lys, et le déshonneur public de la ride marquera ton front de ce mot jadis.
Tes pas oublieront ce rythme de l'onde. Ta chair sans désir, tes membres perclus ne frémiront plus dans l'ardeur profonde. L'amour désenchanté ne te connaîtra plus. Ton sein ne battra plus comme l'essor de l'aile sous l'oppression du cœur généreux. Et tu fuiras l'heure exquise et cruelle où l'ombre pâlit le front des heureux. Ton sommeil craindra l'aurore où persiste le dernier rayon des derniers flambeaux. Ton âme de vierge, amoureuse et triste, s'éteindra dans tes yeux plus froids que les tombeaux. La mer murmure une musique au gémissement continu. Le sable met, sous les pieds nus, son tapis de velours magique. Et les algues, sœurs des coraux, semblent, à demi découvertes, d'étranges chevelures vertes de sirènes au fond des eaux. Le vent rude des mers rugueuses ne souffle point la guérison. Ah, le parfum, le poison de tes lèvres, fleurs vénéneuses. Tu viens troubler les fiers desseins par des effluves de caresses et l'enchevêtrement des tresses sur les frissons ailés des seins. Ta beauté veut l'attrait factice des attitudes et du phare. Tes yeux recèlent le regard de l'éternelle tentatrice. Elle vend aux passants ses larmes mercenaires, comme d'autres l'encens et l'odeur des baisers. L'amour ne brûle plus dans ses yeux apaisés, et sa robe a le pli rigide des suaires. Son deuil impartial, à l'heure des sommeils, gémit sur les anciens aux paupières blêmies, et sur le blanc repos des vierges endormies, avec la même angoisse et des gestes pareils. Le vent des nuits d'hiver se lamente comme elle, pleurant sur les pervers et les purs tour à tour, car elle les confond dans un unique amour
et versent à leur néant la douleur fraternelle. Les jours n'apportent plus dans leurs reflets mouvants qu'un instant de parfum, de beauté, d'allégresse, à son âme qu'un râle inexorable oppresse, lasse de la souffrance ardente des vivants. Vers le soir, car maintenant c'est le soir en Thaïlande pour Paul Barton, vers le soir, quand décroît l'odeur des encolis, et quand la luciole illumine les prés, elle s'étend parmi les morts qu'elle a pleurés, parmi les rois sanglants et les vierges polies, les vierges pâlies. Sous les cyprès, qui semblent des flambeaux éteints, elle vient partager leur couche désirable, et l'ombre, sans regret, des sépulcres l'accable de sanglots oubliés et de désirs atteints. Elle y vient prolonger son rêve solitaire, ivre de vénusté et de vagues chaleurs, et sentir le visage enfiévré par les fleurs d'anciennes voluptés sommeiller dans la terre. Elles ont des cheveux pâles comme la lune, et leurs yeux sans amour s'ouvrent pâles et bleus. Leurs yeux que la couleur de l'aurore importune. Elles ont des regards pâles comme la lune, qui semblent refléter les astres nébuleux. Leurs paupières d'argent qu'un baiser importune recèle des rayons langoureusement bleus. Elles viennent charmer leur âme solitaire de l'ensorcellement des sombres chastetés, de l'haleine des cieux, des souffles de la terre. Nul parfum n'a troublé leur âme solitaire. L'ivoire des hivers, la pourpre des étés, ne les effleure point des reflets de la terre. Elles gardent l'amour des sombres chastetés. Leur robe a la lourdeur du linceul qu'on déploie, grise sous le regard nocturne des hiboux, et leur sourire éteint la caresse et la joie. Leur robe a la lourdeur du linceul qu'on déploie, elles penchent leur front et leurs gestes très doux vers les agonisants du songe et de la joie qui râlent sous les yeux nocturnes des hiboux. Elles aiment la mort et la blancheur des larmes. Ces vierges d'azur sont les fleurs de Sélénée. Possédant le secret des filtres et des charmes, elles aiment la mort et la lenteur des larmes et la fleur vénéneuse au calice fané. Leurs mains ont distillé les filtres et les charmes, et leurs yeux pâles sont les fleurs de Sélénée.